Осталось пять кругов. Осталось пять кругов. Табан круг үлэжэ байна. Сонгоол Хасатамга, Мелкий Чупа. Внимание, Толя, ты в программе. Гар хүлөө табиха гэжэ эндэ урижа байна. За, урдамнай хадаа энэлжэ зандаа Сонгоол ябана. Хоёр тэниинь Мелкий Хасатамга, Чупа онгосхожо байна. Адуушад, болельщигүүд байна гү? Байжа байна гэнэ. За, жэжэхэн хүбүүн лэ энэ урилдажа байна. Шодоогын Бадмаев Осор Дашидоржиевич. Дүрбэн круг. Четыре круга ещё. Мелкий, Сонгоол, Хасатамга. Мэргэжэлшүүд байна гү? Байна, байна гэнэ. За. Остаётся три круга. Гурбан круг. Гурбан круг болоо. Сонгоол. Чулпа энэ нэгэ кругоор үлөөд ябана. Впереди Хас-Тамга, Сонгоол, Мелкий. Толя в программе. Толя, хорошо, красиво прошли. Держи его. Переходим на тебя. Впереди уверенно хас табагаа Бэшүүрэй аймагай хоёрдохи дээрэ Сонго. Представители СМИ, подальше, холо бологты. Отойдите, ещё, ещё. Остаётся один круг. Последний круг. Хас табагаа яаралгүйгөөр ябахаар, уверенно ябажа байнаш. Что-то ещё два круга. Последний пошёл круг, да, сейчас? Это последний круг, последний круг идёт. Хэжэ ябажа байна гээшэб? Бэшүүрэй аймагай эхид, байна гүт? Пятое в программе. Упаковаться. Это последний круг. За, хас тамга. Финишнэ виражаа гаража байна. Эгээ хурдан Буряад Уласай 12 зайдын урилдаанда Бэшүүрэй аймагай хас тамга алта һуури эзэлбэл даа. Хас тамга эзэнынь Дармаев Бэлигтэн. Шадагын Григорьев Евгений. Чүбэ. Үшөө нэгэ круг лэ ябахал даа. Эндэһээ иигээд нэмээд, эдэ сонгоол, мелкий хүсөө һаа. Мүнгэн һуурин медальда хүртэбэл даа. Мориной соло. Танай анхарал. Дабаев Иван Улсанцыренович, Хурамхаан нютагай, Ивалгын аймагай хас тамга мориндо мориной соло багтахань даа.